Haa, yietc zungv mienh muoz-doic oc. Ih hnoi yie mbuo cin hnyangx loh, yie mbuo daaih dungx, mv daaih dungx maaih 100 jaan. Naaiv lorqc, yie mbuo zinh dorng hnangv dungx, nyei hnoi maaih deix muoz-doic nor, heuc yie ziux deix bun meih mbuo mangc wuov naaiv. Ih hnoi yie mbuo, yie ziux loh. Mv dauh maaih 100 lengh jaan dungx gong-gunc. Yie an ziex dauh oc, an ziex dauh bun meih mbuo mangc. An ziex dauh daaih oc. Mbuo i dauh zoux oc. Yie an ziex dauh oc. Bun yietc zuangx mienh muoz mangc oc. Meih mbuo buatc haaix dauh buatc nyei meih mbuo like. Yie mbuo dauh dongh hlo. Yie mbuo zinh hnyangx aqv, yietc kaaix caux yie mbuo zinh hnyangx. Mv dauh se maaih 100 jaan naaiv aengx bun meih mbuo mangc diqv dien yie. Hnangv naaic, nziaamv, gu'nyuoz deix wuov. Nor se jai, mbuo zoux daaih sipv mienh. Mbuo mienh muoz nyei deic-bung zinh hnyangx fai mv gaengh. Nor se mbuo mienh jai mbuo ganh mbuo yietc oc. Bun meih mbuo mingh mangc deix hnangv, mangc dauh hlo deix. Zungv geh aac, daaih simv bun muoz-doic mangc. Naaiv lorqc, yie mbuo nyei dungz hlo gorx. Naaiv. Duqv zoux zuqc nyei wuov. Meih yiem go deix meih aqv daaih naaiv ndortv naaiv oc. Meih duqv huon cong mingh baav wuov oc. Zunv naaic yie zaux daaih buoz. Nor dongh ga'sie mbuoqc hlo oc. Naaiv se kungx duqv nor hlo ziex. Nor nziex mingh liuz. An nzaauv dongh mienh, mv bieqc aqv. Nor zuqc gapv naaiv. Nor zuqc gapv naaiv. Muoqv nzengc yie kaaix cuotv daaih nor. Liemh dongh wuov nor, ga'hlen wuov. Nor zungv maaih 10 jang maiv liuz. Nziaamv camv oc. Nziaamv camv nor, nziaamv camv Duqv yietc bun nyei kaax. O, naaiv se maaih 20 jang. Yie loc. Mv liuz loc. Ndongc duqv yietc biouv. Biouv se maaih. Wuov naaiv se tingv nduonx hnangv. Zorqv nor yie ndie mbuoqc zaeng zaeng zeiv. Mv zeiz yie zorqv nor zaeng zeiv naaiv mbuo. Yiem nor zoux luon, meih luon se duqv mangc oc. Yie mbuo zunc jauv. Naaiv dorc zoux wuov biauv mingh aac, zoux mv nor maaih dorngx. Faaux guaix zorqv wuov deix, wuov deix yietc ndiev mbuoqc wuov. Yie buatc maaih deix yietc ndiev mbuoqc yiem ndau guaix wuov. Duqv hnangv deix lai diqv dien duqv. Duqv oc, laengz zingh mbuo yietc kaaix yietc zungv mienh muoz mbuo mangc naaiv video. Yie mbuo zoux dang gong deix, deix hitv yie daaih aengx caux yie ziux yaauc daaih bun mbuo yietc zungv yietc zungv mienh muoz mbuo mangc, mangc kuh mangc deix oc. Naaiv hitv yie zingh dongh live stream daaih ninh maiv nangc yaauc. Aengx huaang nor, daaih maiv caux mbuo muoz-doic mbuo gorngv waac duqv.